Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду хада аҟнытә Аӡҩыбжьа ақыҭа Шәқәырчаҟа уназго амҩа аҭагылазаашьа бааԥсын. Уи иахҟьаны амашьынақәа рныҟәара акыр иуадаҩын. Убри анаҩсгьы мшцәгьак ааҟалар, акәара ихыз ацҳа аӡы иагон. Ари азҵаара аӡбаразы анхацәа аиҳабыра рышҟа ашәҟәы рҩит. Уи иабзоураны амҩаду акаҭран ақәҵара 2023 шықәса рзтәи аинвестициатә программа иаларҵеит. Аха уаанӡагьы анхацәа ршьапы еиқәԥсаны итәаӡам. Амҩаду абӷанҷ ықәырԥсоит, ҿыцны ихырҵоит иажәыз ацҳа. Аӡхыҵрақәа анааз, абри амҩа аӡәӡәеит, ишыжәбо еиԥш, амашьынақәа зымҩамсуа иҟалеит. Нас ганкы иҭаҳаԥсан имҩасуа иҟаҳҵеит, аха иара ацҳа хҵатәуп абра. Ацҳа ахыҳамҵакәа шықәсык ахь ҩынтә-хынтә ихыҵуеит, иаӡәӡәоит. Абри мышкызны ҽааны ҳақәгәыӷуеит акатран ықәҵара, акатран ықәланы иҟалар, уигьы аӡәӡәаны иаманы ицоит. Убри аҟынтә ҳара ҳхала, ҳамчала ҳаҿуп. Ажәлар рыцҳахеит, абра агәылацәа инхо зегьы-зегьы аӡы рҵан. Рызынтәык абра хыхь инаркны, зехьынџьара аӡхыҵрақәа ӷәӷәаӡаны ирԥырхагахеит. Араатәи аҭыԥ аҿы. Ус ҵаҟагьы убыс ҩыџьара-хыџьара аԥырхагақәа ҟанаҵеит амшцәгьа. Аха ҳара ҳамчала ҳаҿуп, ара аҷкәынцәа ҳрыҳәан, Гәымаа рыҷкәынцәа ҳадгылеит, Қарчаа рыҷкәынцәа ҳадгылеит. Техника хаҳҭахума, аниума, нас ацхыраарақәа ҳарҭо. Акырахь ҳхатә џьабаала, абра еиланхо аҷкәынцәа ҳхатә џьабаала ҳаҿуп. Уи ус аӡхыҵра ҟалазҵәҟьазар хәыҷык ахарџь шәнаҭозар акәхап. Есқьаангьы шықәсык ахь ҩынтә-хынтә, иара абра ижәбо шықәсык ахь хынтә ианықәҳмыԥсааӡам. 10-15 машьына ари ҳцәыцәгьоуп абас. Убри аҟынтә уажә иҳаӡбеит ҳа ҳамчала ацҳа ахҵара ҳәа. Аҳәынҭқар иааигәагь ҳнеиуам, аҳәынҭқар дҳаргәаҟӡом, ҳа ҳамчала иҟаҳҵоит, иҳадгылоу аҷкәынцәа ҳамоуп, аҳәынҭқар иҟынтә иаҳҭаху акы заҵәыкын, 23 шықәса азыҳәан аинвестпрограммахь ҳақәшәеит ҳәа ҳаиҳәеит Золотинская ҩыџь, убри акатран ықәырҵо иҟалар, иҭабуп идуӡӡан. Акырахь ҳамчала ҳхы ҳахәоит. Анхацәа Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәоит амҩаду акаҭран ақәҵара аинвестициатә программа алаҵара ахьрылшаз. Ҵыԥхи ҵыԥхцәеи 450 000 мааҭ аԥара наҳхит абри амҩа 5 километрак. Ҵыԥх зынӡа ибааԥсӡаны иаҳԥырхагахеит, иӷәӷәаӡаны иаҳԥырхагахеит. Ақыҭақәа ирҵан аӡы. Ажәлар рыҩнқәа ирыҩналеит. Џьарак 500 метра адырнажқәа ҳжәит, џьарак 300 метра адырнажқәа ҳжәит. Ари зегьы аԥара аҭахуп, ари зегьы аҟәрышь аҭахуп. Уи атрал иақәыргыланы иаагатәуп, аекскаватор ҳәа изышьҭоу ани адуқәа, акатапиллерқәа. Нас рыхәқәа шоу жәдыруеит, мчыбжьыла, 10 мшла аусура иаҿын. Уи зегьы-зегь ҳхатә џьабаала иҟаҳҵеит. Иашоуп, нас, зны-зынла иҳацхраауа дҟалоит, ара Баҭал Аҩӡба ҳәа доуп, дыжәдыруазар акәхап, уи данҳацхраауоуп, аха ари есқьаангьы зегьы ирылшаӡом. Ҳара иҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Шәқәырчаҟа уназго амҩаду акаҭран анықәырҵалак ашьҭахь, амшын ахықәан инхо 48 ҭӡы реиҭанеиааира акыр имариахоит. Иара убасгьы аԥсыӡтә нхамҩаҟны аус зуа рцара-раара, аалыҵ агара акыр иарманшәалоит. Даур Инаԥшьба, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.